Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? El día de hoy vamos a presentarles parte del proceso y el resultado final de nuestro proyecto. Pero primero conozcamos por quiénes están conformados nuestro grupo. Gibi Yurani Saavedra, Ober Andrés García, María Isabela Murcia, Erika Tatiana Lozada y quien les habla Sara Nicole Capera. Bien, nuestro proyecto es una alarma contra incendios, usando compuertas lógicas físicas del tipo AND y OR. El sistema se activa de manera manual y está diseñado para simular cómo funcionaría una alarma real. A través de este trabajo aprendemos cómo aplicar principios básicos de electrónica para construir un sistema de seguridad sencillo pero útil, sin necesidad de programación. Bueno, pero ahora venimos con la pregunta: ¿cómo funciona o cómo se activa esta alarma? En este proyecto tenemos 3 entradas y una única salida. Mencionemos primero las entradas. Como primera entrada tenemos la manual, el cual va a activar la alarma sí o sí. Como segunda entrada tenemos la detección de humo, claramente manual. Esta sola no va a detonar la alarma. Como tercera y última entrada tenemos el detector de temperatura. De igual forma manual, este solo tampoco va a detonar ningún tipo de sonido en la alarma. Pero si bien tenemos activado el detector de temperatura y el de humo, estos dos sí van a detonar la alarma si están activos al tiempo. Y este es el sonido que emite nuestra alarma. En conclusión, este proyecto demuestra la viabilidad de un sistema de alerta manual. A través de su diseño y montaje, se refuerzan habilidades prácticas en electrónica y diseño de circuitos, mostrando cómo aplicar conceptos teóricos a soluciones reales y sencillas que pueden servir de base para futuros desarrollos en seguridad y automatización.